da paura, fanno avanti no muori, muori scapezzi e muori muori, sa venire di là come va fai un salto, fai un salto trapanare il cuo trapanatura, trapananotte ah no ma si cacca in mano si cacca in mano, eh barbu barbu, ora cerca di scendere su quei scogli sotto l'acqua per bui ti sei una donna se non lo fai e tu sei un gay se non lo fai anche io no se io sono gay mi piacciono gli uomini quindi sarei comunque normale non ho lei no è bisexo facciamo prima guarda come uttiri gli uccelli che volano, per te cadono i tuoi piedi che cazzo mi fai ancora ancora questo bastone è barbu, ti dò ragione, è buono grazie a tutti